Sanibonani molweni namkela kwezaseTV ngesiXhosa. Emveni kwe-conversation ke kaMseleku noMakhumalo, uMseleku ke uxelele uMakhumalo into yoba ke lusuku lwakho namhlanje, so bendicela into yoba ke uzolala ngapha ke after ke eshwebe kuMangwabe. So athi ke uMakhumalo uyazi kodwa bethethile ke noMbali ekuseni after i-breakfast yena emveni kuba ebashiyile, wamxelela into yoba bengathanda uba balungise izinto zabo singagoduki kukhona umuntu ongenwabanga ngenxa yomnye umntu. So bendicele into yoba ndizocela yena uba ibe nguye ozayo apha ndimnikeze usuku lwam. Wavuma ke uMthombeni, bathatha ifowuni bafowunela ke uMangwabe. Xa bemfumana kuMangwabe avume kuThobile emxelela into yoba uyacela uMthombeni futhi gqi kweli cala, wathi omnye okay. Wabesethi ke uThobile uyahamba, wavalelisa emyenini wakhe. Watsho kodwa wathi if ikhona ekusokolisileyo ndikhona ndikwi-standby ungafowuna. Wavuma kuMthombeni wemka. uMthombeni ebemile ke bethuna ngasephasejini emane ikroba emnyango, wena wabona inkwenkwe ime ekoneni imane ikroba umntu wayo bakakaveli na. So benguloo mntu ke olinde uMangwabe mane ephatha ifowuni ethini dololo uMangwabe ukufika. So uMseleku kuthe ke uMangwabe unje because kaloku wabo nguye ophumeleleyo, so nguye obetha umthetho. Ngoku unengxaki ngoba apha kwaMseleku umthetho ubethelwa ndim. Uba bekuthiwa kuya ngokwakhe ngaske izinto zijikwe kube nguye obetha umthetho. Uthi ngulo mntu okuthiwa isala kutyelwa sibonwa ngulophu, uthi ngulo mntu ke onjalo ke uMangwabe. So ekuseni bavukeke baya eSouthbroom beyodlala igolfu. Bafundiswe ngumyeni wabo ke pha, bebonwabile ke kumnandi. Bathe ke besancoma ke uba ba-enjoyile and bayafuna ukuqhubeka baphinde bapractice bade babe zii-professionals nabo. Nango uMangwabe evusa itopic ethi hayibo ndibone ii-missed calls zakho Mthombeni ngabo 1. Uthi ke umayeni hayibo buhlaleleni ngo-1 wafowunela abantu. Uthi ke ngokomnye bendinihleli noThobile. uThobile uthi hayi asifowunanga ngo-1, nguMbali oyibone i-missed call ngo-1. So wayicacisa ke uMthombeni uba uThobile ukunike usuku lwakhe ngenxa yento eyenzeke izolo. Nomayeni ke uthe bezokwenza kanjalo ngoba umbonile uba hayi akekho right uMthombeni. Uyangqina ke uthi uMthombile hey ngilimele. Hayi ke waphela umayeni intsini. uMangwabe uthi kwakho leyo andiyikhumbuli. Ethi enye into uMthombeni ufikile ezovalelisa kum wabesemka. After that mina ndivele ndalala nje, khange ndiphinde ndazi kwanto ke emveni koko. uMseleku uthe into emdikayo kuyo yonke lento uyaqhubeka nokusenza izilima uMangwabe. Uthi uyayithanda yonke lento umuntu athi xa engafuni ukwenza into abe sekhangela zonke excuses ezi. Uthe ke afezekisekile ke amazwi akho Shibase othe mandihambe ndiyoshweba futhi. So uShibase uthi hayibo ubungeke kaloku ushwebe ngoba ubuzoba noThobile namhlanje. uThobile uthi hayi kaloku ndiye ndasukela uMbali. Hayi ke uthuka umayeni uba kanti uphindile ngesayizolo. Hayi wayithatha intsini again ngoba uMthombeni uphinde washweba futhi ngomntu oyi-1. Uthi hayi intsomi into yabo. So uyabuza ke uba kanti wena ulale phi Mthombeni. uMthombeni uyatsho uba ndilale kweyam indlu noThobile ulale kweyakhe indlu ngoba besilinde uMangwabe. NoThobile ngapha ubhizicacisela uMangwabe uba wena ndikuphumele ndanzela uba uyolala kwaMthombeni savumelana. uMangwabe uthi andikhumbuli. Umayeni noSizi ke usizela umuntu wakhe uthe bethi uyadlala kanti lutho akayitholanga lutho bandla intandane bayishwebisile. uMangwabe ke uthe usuku lwakhe luyeza uMseleku wakhonda ileqa. Uthe nangoku bangayilungisa loo nto kutsho uMseleku ethi singayilungisa naloo nto nangoku. uThobile uthe ke hayi ningahamba nyhani uyoshaya noba ngu-1. Uthe uMangwabe lutho andiyenzi kwaloo nto mna. Kuthiwa hayi kaloku uyalala mos ebusuku wena so yenzani emini. Uthe andiyenzi kwaloo nto. uMseleku uthe ke usazomcenga ke kuba ufuna umtshato wabo uphile, otherwise soza ajike noba ungenza ntoni na, noba ungenza right noba ungenza njani. uMangwabe uMangwabe. uMakhumalo uphindile ke wawuthetha ke noMangwabe ke ngayo yonke le nto ke. Uthi ke uMangwabe yena mna ufika kwam ndimbuzile uMthombeni babakubhukhelile na eyakho iroom. Watsho wathi ubhukheliwe. So bendisazi into yoba umntu uzolala endlini yakhe. uThobile kodwa ke wathi ke kodwa ndikublame ngoba kaloku ekugqibeleni xa sihambile umusa ulala kwamomkhulu. uMangwabe uthe ke akangeni ndawo ke yena kuleyo iphathi.
wabe sithi ke uMakhumalo enye into ke ngokuphakanyelwe ngumoya ngalo hlobo ngoba ushwebile. Uthi ke mangabe noba ngaphakanyelwa ngumoya kuphakame nantoni mna ndiphakanyelwa mna. Bebeyihleka ke ijoke yonke lento ke kubo ke. Bathe ke ngoba ke ezaba insuku zihambe ke zabayi-waste ke umuntu oseyobamela ke uMayini wathi hayi ke soyosikhavela ke asikhavele sonke ke uMayini ngoba thina asenzanga ngendlela. But into esiyibonayo ke kukuba babamvimbe ngamabomu uMthombeni. Kwathobile nikeza umangwabo usuku lwakhe nje bebalela lena xa behambile uqhela ulala nomomkhulu. Now that akekho utheni into ezawuncamela kubo. Uyayibona? Enkosi ngicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.